Анна Ушакова ужрад трос выль тодон-валанъёс сётоз шуыса оске. Балезиноысь культура уста азинтонъя центр, кытын тырше егит ӧнерчи, тунсыко проектъёс дася. Одӥгез — бесерман крезьёслэн фестивальзы. Чапак сое ӝот-ӝот радъянын кулэ луоз визь-кенеш. Трос фестивальёс Удмуртиын, а лэсьтэм потэ мар ке мукетгес. Выль шокан кулэ. Мед милям бурдмы ӝутскоз. Нырысьсэ тодон-валан сётонъя сессилэн ужаз пыриське Алнашысь Алексей Яковлев. Егит пияш ёросаз культура удысэз азинтонын нырысетӥ вамышъёс лэсьтэ. Кызьы проектъёс гожъяны уг тодӥськы, тодэме потэ ваньзэ. Адямиос мар малпало, кызьы мар проект гожъяло шуыса учкыны. И в следующий раз лыкто аслам проектэным и уже аслам идеяосыным мукет адямиосын поделиться карисько. Нош адӟыны но дышетскыны вань кинлэсь. Ужрадэ 13 улосъёсысь 18 калык выжыосысь делегациос вуэмын. Та нуналъёсы соос понна радъяськозы мастер-классъёс, дискуссий площадкаос, проектъёсты гожъянъя но быдэсъянъя дышетонъёс. Люкаськемъёсын ужалозы Россиысь тодмо экспертъёс. Вал революция Можгалан вал. Мон отчы ветлӥ тоже и тодматским уже проектной деятельностью. Вот тоже ветлӥзы Москваысь, Ижевскысь педагогъёс. Соос вераськизы и тани татчы ӧтизы Ижевске. Мыным тоже интересно потӥз. И мынам нош лыктэме потӥз. Тодон-валан сётонъя «Вместе» центрлэн та ньылетӥ сессиез ни. Кык ар ӵоже проектэ 200-лэсь ятыр егитъёс пыриськизы. Ужлэн емышез син шорын. Туннэлы дышетсконъя 30 площадкаос радъямын, 20-лэсь ятыр этнокультурая проектъёс кылдытэмын. Таиз ужрад бере но вуоно сессиозь выль ӵектонъёс вордскыны кулэ. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.